Komisaun Anti-Korrupsaun hala'o ona inspesaun ba konstrusaun monumentu memoriál Masakre Santa Cruz, 12 de Novembru, no daudaun ne'e iha ona prosesu investigasaun. Projetu konstrusaun monumentu memoriál Masakre Santa Cruz, 12 de Novembru, responsavel husi kompañia Bobolite Unipessoal LDA, maibé to'o agora la konsege finaliza, tanba ho razaun monumentu memoriál Masakre Santa Cruz ne'ebé prodús iha Portugal, folin aas liu tiha orsamentu ne'ebé governu aloka, no kauza mós husi prosesu muda rate iha Santa Cruz. Ho kompleksidade ne'e, kompañia entrega fali ba Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál ne'ebé na'in ba projetu ne'e. Komisáriu Adjuntu Prevensaun no Sensibilizasaun KAK, Rosário Salsinha hateten, projetu ne'e KAK halo ona inspesaun, no daudaun ne'e sira entrega ona ba parte investigasaun hodi kontinua kazu ne'e. Agora, ninia andamentu ne'e oinsá? Prosesu ne'e ami bá to'o halo tiha inspesaun ne'e, terrenu halo tiha hotu ona. Agora, ninia prosesu la'o ba oin ne'e, ami entrega ona ba servisu investigasaun nian. Servisu investigasaun nian sira atu haree kauza ne'e ba oin. Tanba ita haree katak ne'e fó prejuízu lubuk ida ba Estadu. Monumentu ida ke ladún saida. Buat seluk ita komprende duni, tanba iha servisu halo monumentu ne'e, além de falla iha halo saida, buat ida monumentu ne'e iha Portugal, tanba osan, ninia volume osan aumenta, mas buat seluk mós liga ba rate ida Santa Cruz ne'e, presiza tan projetu na'in sira, tenke hanoin oinsá para atu muda fali, muda rate sira-ne'e. Entaun, ida-ne'e sai difikuldades boot ida ke bele entende, tanba ita muda rate ne'e la fasil hanesan ita muda fali uma hanesan daudaun se atu halo ka ne'e lae. Falla ida ne'ebá, ami deskobre buat ida hotu, mas ami la hola ba kestaun. Ida ami hola kestaun liu ne'e mak oinsá mak utiliza osan ba harii monumentu ida, liu tiha ninia prosesu tenderizasaun liu tiha, ne'e kontratu mós mate tiha ona, i buat ne'e falla iha Portugal, tanba monumentu ne'ebé harii, ou monumentu ne'ebé prosesu iha ne'ebá, halo iha ne'ebá, maibé to'o agora la realiza. Ida-ne'e mak ita lori ba kauza, no kauza sira agora entrega investigasaun servisu. Projetu konstrusaun monumentu memoriál Masakre Santa Cruz, 12 de Novembru ne'e, hahú iha loron 22 fulan Setembru tinan 2021, no tuir kontratu atu finaliza iha fulan Setembru tinan 2022, no orsamentu ne'ebé aloka ba projetu ne'e liu millaun ida atus tolu 85 liu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.